Hola, sean bienvenidos a otro video en mi canal. El día de hoy les traemos el unboxing y review de esta magnífica fuente de poder, la Asus ROG Strix 850G. Veremos todo el contenido que viene en su caja y la analizaremos para ver si es buena opción para tu próximo ensamble. Así que, empecemos con este unboxing. Pues bien, iniciemos hablando de su caja, ya que tiene un diseño bastante elegante y bien cuidado. Desde aquí podemos darnos cuenta que se trata de una fuente de gama alta, ya que es de una de las marcas más reconocidas de este nicho, la cual es Republic of Gamers. En la parte frontal podemos observar que la fuente es de 850 watts, lo cual es excelente para un ensamble gama alta, ya que puede soportar hasta una tarjeta gráfica RTX 3090. También podemos ver que tiene certificación 80 Plus Gold. Esto significa que tiene un mayor ahorro en el consumo de energía que esta genera, y nos da hasta un 89% de la carga total, que es real. Cuenta con una garantía de 10 años, lo cual nos da a entender que sus componentes son de alta calidad, ya que no cualquier fuente cuenta con esta garantía, así que es un detalle bastante importante, porque nos da la seguridad que esta fuente nos servirá para muchos años y varios ensambles. Bien, ahora sí, veamos qué hay al interior de la caja. Al abrirla, podemos ver que todo viene perfectamente empaquetado y muy bien protegido. Esto hace que la experiencia del unboxing sea bastante agradable. Al interior de este sobre vienen varios accesorios, como unos cinchos de plástico y unos sujetadores de velcro, muy estéticos con la marca de Republic of Gamers, que nos sirven para la gestión de cables. Los tornillos para instalar nuestra fuente en el gabinete, unos imanes y estampas para poder personalizar esta hermosa fuente a nuestro gusto. También viene el manual de instalación y la garantía. En esta bolsa vienen todos los cables de la fuente y, como podemos darnos cuenta, es full modular, lo que significa que podemos instalar los cables que solo vamos a necesitar, y eso ayudará a que no tengamos un exceso de cables en nuestro PC. Estos cables vienen reforzados con una malla, lo que hace que tengan una mayor duración y se vean más estéticos. Ahora veamos los cables que vienen incluidos. Cuenta con un cable de 24 pines que sirve para alimentar nuestra motherboard, dos cables para la CPU de 4+4 pines, tres cables PCI Express de 6+2 pines por 6 para tarjetas gráficas, dos cables SATA para conectar hasta 8 discos duros, dos cables Molex para conectar hasta 6 periféricos como pueden ser ventiladores, y el cable para la alimentación de la fuente. Por último, viene la fuente de poder, que como podemos notar está muy bien protegida. Al quitarle la bolsa en la que viene guardada, podemos apreciar el diseño agresivo y a la vez lujoso que tiene esta fuente, lo cual ya es costumbre de la marca Republic of Gamers, el hacer sus productos de bastante calidad y con muchos detalles estéticos. En los lados se puede notar que tiene ranuras para mejorar la circulación del aire, y esto es muy importante porque nos ayudará a mantener muy bien ventilada la fuente. Tiene los espacios para poderla personalizar con los imanes ya antes mencionados, podemos acomodarlos como más nos guste. En la parte superior se encuentra el ventilador, que tiene una medida de 135 milímetros, es bastante grande y enfriará perfecto los componentes internos. Hablando de su interior, cuenta con componentes de la mejor calidad, como lo son sus disipadores térmicos, que son de gran tamaño y disipan el calor manteniendo más bajas las temperaturas dentro de la fuente, extendiendo la vida útil de sus componentes. Y esto funciona para la tecnología de 0 decibeles, que Asus nos indica que sirve para que el ventilador no esté siempre encendido y solo se active cuando la fuente suba del 40% del TDP. El TDP es un concepto que se usa para medir la cantidad de calor. Esto hará que la fuente haga el menor ruido posible a la hora de usar nuestro PC. Esta función se puede activar con un botón que viene por la parte donde se conecta la fuente, así que no debemos preocuparnos por el sobrecalentamiento. Otro detalle bastante importante de mencionar son los capacitores, ya que estos son japoneses, lo que indica que son de excelente calidad y eso ayudará a que la fuente dure bastantes años. También cuenta con varias protecciones contra picos de corriente, cortocircuito, calentamiento y variación de voltajes, lo cual hará que no se dañe ningún componente de nuestro PC. En esta zona de la fuente vienen las entradas para la conexión de los cables ya antes mencionados. Como se decía anteriormente, esta fuente es full modular, así que solo conectaremos los cables necesarios para nuestro ensamble.
Por la parte trasera viene el conector para el cable de alimentación, un switch para encender y apagar la fuente de poder y el botón para activar la función de los 0 decibeles. Por último, en la parte de abajo viene una tabla donde nos indica los voltajes, amperajes y watts que consume esta fuente. Y bien, para concluir con este video, les daré mi opinión sobre esta fuente. Realmente la recomiendo bastante, ya que es de muy buena calidad, con excelentes materiales de construcción y nos dará la seguridad que protegerá nuestros componentes y a la vez que es muy lujosa en cuanto al diseño. Es excelente para montarla en un gabinete que tenga la opción de mostrar esta fuente y lucir su diseño al máximo. Ahora bien, en cuanto al precio, anteriormente era una opción bastante cara, ya que su precio superaba los 4,000 pesos mexicanos, pero ahora ha bajado bastante, ya que ronda aproximadamente los 3,200 pesos mexicanos o $161, dependiendo el sitio web donde la compres. Esto hace que se vuelva una excelente opción calidad-precio. Por último, esta fuente la utilizaré para un ensamble que haré más adelante en el canal, así que si lo quieres ver, te recomiendo que estés al pendiente y te suscribas. Sin más que agregar, espero te haya gustado este video. De ser así, dale like, suscríbete a mi canal, comparte con tus amigos y síguenos en nuestras redes sociales. Déjanos saber tu opinión sobre esta fuente de poder abajo en los comentarios. Muchas gracias y nos vemos en el siguiente video.